Hello guys, phaidi, phaidi, phaidi. Phaikha so bahai tongbai. Guys, chwng tini haino hai salai sini tei waisa nayok naiki. Tai o naithok hinjaknai Instagram rokni nayok naiki ba haya khe ba nibba nibbi rokni kokno twi ta. Hinkhe phaidi biskok se wai thangmalai se norok video o. Tamo, tamo wngjak sukha nini mo, phaijak sukha hai tei waisa. Uri kobon, uri kobon khaiwi nugwi tong bwla ang nwng bwrwi ya chala no. Yasko ra ramani belet bwtha bai simi bwkhwnai siloi hajo tokhiti hai khe, hai hai khe khalaiwi nokhla guri lai khe simi bwrwi wngthai ani gada. Omo khai bo musuk buduk wasura bechengo kacha phuru wngmani style phu. I bono o waisa o nogo phaiwi patni bosa natok phaio, skirt sup kana hinwi. Ang kwrwi samale bono bosta. Phungsa se khoktal thangkha bo ani swi muthungmani bosta no. Jelai jelai, thango khapang jelai, sana nangya, ano a. Mo bwrwi khai to, bo kopala tokhe khita chala no bo, khapango jala hin tongkha sido. Iko norok hai borok rok no ta, khitai no thang khi phai yak si mai chanai rok. Hai khela. Nakar sidiba, munu sidiba. Mo bukhune khe bwtwi kating sani mo. Satung ni musuk chutwi jabra thwinani tongma hing tongma khebla. Norok no ta nok ni chamo thok dakti pai dinai rok. तुझ में रात मेरी, तुझ में दिन मेरे। Internet ni nayok naikhe khe tei tamo sachina nang. Nuk lai ma malai lai kheno bak kichik rom lai no video ma ma chak lai borok. लम्हा एक जीना मैं। Borok ni ban ni biya ble borok khoi khai lai si. Nuk nuk lai kheno khai khlai nai naio. Amole borok khai khlai nai nai amole ang saimiya. Jara bujinai rok khe buji thangbai khe nai no. Ko omtwi hini bagwi ta borok nok rogo tongna soya. Sal thangai no buni sat sa kalaijak. Omtwi hai cutting khe reels bangna bagwi. Nini omtwi gutuk gutuk. Hai, musuk busa nuk dikha. Is, lachima sija tabole. Is, tabo nok nokhai mangla ang isi. O mayui, tamo samo. Tere dawai susi dai bere dijak hai. Ayang waisa, ayang waisa. Mwchang mwchang khapina phano siya nai lai ko. मोर 18 साल होय गेलक रे, मोर 18 साल होय गेलक रे। Norokni 18 bosor wng thangbai kha, nwng ba saisi maya bla. Doha kon tabuk norok 18 bosor wngkha, tamo wngkha ba tabuk. O thang mankha, phai mankha, khoilai mankha agui. Lwikhe mukun phano chap maliya ang. Akon borokni o dehar bai borokni mwsa mwkhar kha bisi ba. Satong kiring kiring sat sa kwlai lai wngkha norokno tei kunu saliya tini ang. मुझसे मिलकर क्या होता है, ये बतलाओ ना। Oi, sabo mo? Yang dokhol digi rogo hwno mo? Ang sai mano internet ni khoi khoi le rok. Kisa ma mala lai kheno amthai bai khating video khai khelaio. But faltu nip nip baro. ये बतलाओ ना। Naila likmo phine sen mokol biyang tha. Motok ri phuo bwrwi. O chala no bini tamo jani bo phunuk jani. Paila teo sinai nai bal khe mokol zoom khelaio. Nung no de no khe sadi. Ma nukha. Salu tanglai sen baby. Mayui kokha bwtwi. Borok no ke borok no. Bini baba ni dui packet jang pen khokana rok. Motom jak tit phubo bini baba ni pen no. Ko bini mwsamung bai gan rok to khapiya bla. Phungle phungle tei yak simi lori tong bla. Bini baba ni logi katal kanoi. Bui bai bo salthaya ani jaduni hamjakmung. Si, tamo mo. Waisa bai Insta o reel khainani hinjak kha hwnkhe motom rok sima phunukna. Ang khe ma hai khe motom si phunuk mano hinwi tei phunukma kwlai. Kebo bai sunakri ani jadu. O borok mo video pai khe hwnkhe sakni hor haya khe ba bwtwi khibilai na phu. Ang semon ni khe dabani bagwi no kisa kisa san laio borok. Hwnkhe wngsi tong tini ni video aswk jora no hambai. Sikla sikli nayok naiki chwrai khwnai bura buri tai tabukhe jodi ha saka thang tongnai rok no ani video naima bagwi. Hinkhe video no bo like khai hwnkhe like khaina rwta, channel no bo subscribe khai hwnkhe subscribe khai ridi. Saya khe to norok to khaikla ang saiman tongo. Wngkha wngkha nwng saya khe bui subscribe khaiklak bla. Hinkhe thangkha to dol rok next video malainai norok ba haino hai. चूल्हे में चिंगारी सर पे छत, बदन पे कपड़े तब जिंदगी मस्त, तब समंदर पार से बोले what's up, DM में लड़कियां लिखती है खत, गली गैंग।